Hai begulai enggau aku Malala ba ruai rumah panjai kitai. Nama berita semua ngarap kitai gerai nyamai lantang senang. Lebih agi maya PKP tu okay ditu kubit balat amat peda aku ba menua kitai agi balat nyadi bejimat aja au. Nyadi sekali tu aku ka bejaku ka pasal chara kita belagu ba PBP Panggau Buluh Pengerindu Sembrahat di baruh uhh aku empu Serikat Rakaman au. Mayuh kita nanya ke pekara tu ngagai aku nyadi aku tu tadi uhh selalu nyaut tanya kita lalu manah aku madah ke nengah uhh YouTube baka sekali tu awak ke aku sekali sekali aja madah kita lalu kunsi ngagai kita tau kita share kita aku empu video tu awak bala bukai pan sama nemu meka ni chara kita ulih belagu ba PBP. Bisi dua chara. Iya keterubah iya nya kita dia ambi aku belagu nyadi artis aku direct under PBP. Aku milih kita nyadi artis PBP. Iya kedua iya nya kita ngaga single. Single reti tadi kita ngaga siti lagu tauka dua lagu ka ngaga uhh sepuluh iti lagu siti album pun ulih. Iya nya ngena ngaga projek kediri empu. Reti nya tadi kos nya tadi kita empu tanggung. Aku madai keterubah. Iya keterubah nya chara kita ti ka belagu terus di baruh PUP reti nya aku belanja kita. Chara iya iya nya kita selalu enggau pekit belagu. Dini dini aku nyadi juri uhh enti enda ibuh aku nyadi juri ga orang bukai nyadi juri pa dini dini pekit belagu kita enggau. Lalu padah ke nombor berapa kita. Kati ku enda kurang pencapaian ni tikas pengelandik kita. Juara, enda juara, tempat ketiga. Enti juara berapa kali juara. Okey. Orang nya tadi enti aku nyadi juri pan aku lalu meda kita. Nya nyamai agi. Nama kebuah mata aku empu meda. Pending aku empu ninga. Aaa kita tu bisi pengelandik ke enda. Udah kita tetarik daripada aku manah, aku ngambi pemutus ngambi kita ke enda. Enti kita uhh belagu ba endur bukai ukai aku jadi juri meh nya kita tau nganjung kita empu demo nganjung kita empu uhh resume uhh eno pencapaian nama tikas pengelenik nuan berapa kali nuan udah kala menang juara belagu uhh mungkin nya anjung su aku lalu anjung mega demo lagu. Uhh baka ke meri chunto kita belagu ngena karaoke record nya tadi MP three anjung ngagai aku tauka kita bisi udah ngerekod utai tu ba media sosial lalu beri kita link ngagai aku awak ka aku meda. Okay nyadi ari nya aku deka meri pemutus kita ulih belagu di baruh uhh PBP tauka enda. Okay enti kita nyadi artis PBP uhh reti ne tadi kita nibuh mayar aku. Aku pungka mayar kita. Selalu nya enti baka suba aku mayar langsung sekali siti album berapa. Tang diatu kitai nadai bejual VCD, kitai ngambi untung ari uhh YouTube, royalty YouTube aja. Nyadi penguntung iya jauh kurang banding ke dulu suba uhh. Nyadi Enti aku enda mayar langsam, aku meri kita ngena chara uhh percentage ari royalty nya. Okay, percentage, berapa persen. Ambika chunto 10%, 15% maka nya. Okay. Nyadi nya diurus ku magang. Aku magang ngatur ah. Laban kita di baruh aku. Kedua, sema kita tu tadi enda ulih belagu di baruh aku direct diambi aku, kita agi bisi chara kedua iya nya chara ngaga projek ke diri empu. Projek ke diri empu reti nya semua kos ditanggung nuan magang. Kos nuan datai, kos nuan meli gari, kos nuan meli lagu, ngaga lagu, penginapan semua nya ditanggung kita magang-magang. Aku nadai mayar kos nya. Kita empu nanggung kos nya. Pia mega kita ti mayar aku ambi ke chunto maya kita recording enggau pengawa ke bukai sampai pengawa nya tembu. Au. Keterubah enti sema kita tu tadi ka belagu di baruh aku tang kita ka ngaga projek ke diri empu kita nadai lagu. Aku bisi servis ngaga lagu. Servis ngaga lagu reti ne tadi ambi ke chuntoh nuan tu vokal uhh dangdut nuan ka lagu dangdut nuan ka lagu rock pop rock lagu slow rock aku ngaga ke kita. Nyadi servis ngaga lagu kediri servis kompos nengkebang lagu. Servis nengkebang lagu enggau leka lagu nya kediri. Servis aku ngaga lagu maka proses ngaga music, recording, mixing, shooting, editing nya siti da. Okay, dua iti. Keterubah iya nya maya kitai tu tadi ngasuh kita tu tadi milih lagu. Nama lagu ke deka kita? Lagu ke deka kita ambi ke contoh ambi lagu dandut ah ambi dandut ah. Lagu dandut tu tadi kita ngasuh aku ngaga lagu dandut, lagu etnik ambi contoh lagu joget. Oh, kita ka lagu baka nya. Nyadi rate lagu nya naka kediatu aku meri Antara 300 sampai 800 ringgit siti lagu digaga aku nyengkaum leka enggau tiun lagu. Sema kita bisi leka lagu nadai salah anjung leka kita ngagai aku, aku nusun leka iya baru orang nya tadi aku ngaga tiun iya. Nya bisi murah mimit bebandingka enti aku ngaga leka lalu ngaga tiun. Okey. Enti kita ngasuh aku ngaga leka, ngaga tiun lagu, kita madah ka aku lagu nama ka kita. Lagu joget, lagu dandut, tema nama, tema cinta, tema uhh macam-macam tema. Uhh tema sayau ka apai indai, family, uhh tema pasal uhh alam sekitar, mayuh macam tema lagu. Madah ka aku ja. Enti kita bisi jerita ke diri empu ti deka dipadah ke kita ngagai aku nya manah agi. Oh jerita aku beserara ketegal ditinggal ke indai tuai aku ketegal aku nadai kereja ketegal covid tu ari nya. Tulis kita magang-magang semua jerita nya kirum ngagai aku aku lalu nusun nyadi leka lagu. Haa nya manah agi rindu agi ku ngaga tang nya. Au lagu nitihka jerita kita jerita ti amai nyadi. Nya lagu etnik, lagu joget, lagu dangdut. Okay. Enti semak lagu uh, bansa slow rock, ballad, uh, pop rock, okay. Uh, lagu meka nya iya bisi rate ke diri empu antara 600 sampai 1000 setengah. Uh, 600 sampai 1000 setengah. Nyadi ketegal PKP tu, nyadi aku bisi meri diskaun sampai uh, 600 sampai 1000 aja lah diberi aku. Au. Uh, bisi kurang mimit laban mayuh bala ka ngasuh ngaga lagu tu nadai duit cikgu. Nadai kereja oh kasih ga ku ok lah maya PKP tu kubit tu aku meri diskaun mimit. Sama meh nya kita madah ka aku rentak lagu nama aku ka pop aku ka uhh rock slow rock aku ka ballad madah ka ku aja nya genre lagu. Tema lagu tema lagu pun kita madah ka ku nama tema lagu ke deka kita. Baka nya tadi ga aku ka tema lagu cinta. Cerita iya aku tu tadi ditinggal ka bini aku ketegal aku tu tadi uhh selalu amai uhh macam-macam ulah. Ku chunto lah au selalu manchal selalu ngepap gila indu ke nya aku ditinggal ka bini sinu aku ngenang te nya. Aku ka pulai baru ngagai iya. Ambi ku chunto au. Tusi kita meh magang ngagai aku, aku ngaga iya nyadi leka lagu, lagu ngaga tiun lagu. Sama ga enti kita ulih ngaga ngerang leka lagu susun manah-manah aaa nya bisi diskaun mimit. Ambi aku chunto selalu nya enti ku ngecas iya aaa nama nya aaa 1000 nyadi iya ulih kurang nyadi 600 tauka 700. Mungkin nya lah nitihka semua lagu tu tadi nitihka pemanah lagu nya. Aku enggai nyadi aku ngeletak iya. Mungkin nya. Okay. Nya servis nengkebang lagu. Iya kedua iya nya servis proses ngaga lagu. Proses ngaga lagu tu reti enti mesti ngaga music. Music tu chukup murah aku meri. 200 setengah aja. Jangka aku ka pedis-pedis. Aku pernah ngiga orang kasih. Kadang-kadang maka ke ngelama tu aku uhh kati ku madah Aku support sida iya. Selalu nya kos ngaga music lebih ari 200 setengah. Au, lebih ari 200 setengah. uhh reti nya aku subsidi kan. uhh subsidi. Au, subsidi. uhh selalu nya aku mayar orang nama nya uhh program music 200, 200 setengah mungkin nya. Berau gitar. Gitar mungkin nya ga 60, 70, 80, 90 tauka 100. Pedis deh ngiga orang ke main gitar murah. Ai ke manah ko ku. Nya. Reti nya tadi mayuh uhh nama nya tadi kos ngaga music nya subsidi ari aku empu. Au laban enti dikira semua tadi ngaga music 200 setengah, recording kita datai recording 200 uhh mixing proses mixing, mixing enggau mastering gaga aku nya uhh 200 setengah ga. Okay kita recording 200 setengah aku ngajar kita nyaga vokal au aku ngajar kita ngajar nyaga vokal. Ngajar kita belagu. Orang nya shooting. Shooting, shooting video clip cukup murah 150 aja. Uh, editing pun sama 150 aja. Au. Tang iya bisi lebas. Enti kita nyuka begunaka model nya bisi belakun kita ka aku di Miri dibai kita ke Bintulu aku ka prop beketo beketo enda chukup 150. Nya basic aja. 150 ku tadi kita ulih belagu ngena green screen. Kos pemadu iya murah. Aku ukai enggai ngaga lagu video clip kita manah manah enti kos 150. Kos 150 kitai mayar model. Dah berapa? 50 tauka 100. Nyadi kini tinggal 50 da. Kini ke engku deh. Kena belanja makai ngirup abis. Reti ke jaku ku tadi 150 tu basic aja. Tang enti kita madah aku ka video klip beketu manah-manah bisi model bisi storyboard kami ka iya beketu shooting uhh malam hari tu shooting bisi lighting semua Ka gaga beketo bisi prop beketo aaa nya meh bisi mar ka au ngan jadi 150 ngena semua servis mungkin nya aja pedis amat ne shooting pan ulih siku ok ngadu ka prop iya ok ngajar orang belakon mengarah orang belakon aku nyadi cameraman aku nyadi pengarah ok nyadi ku ku nya tadi kos pemadu iya murah ayu anang ti nya nyadi enti kita ngira ngira semua 1000 semua kos te. Proses ngaga lagu RM1,000. Iya nya proses ngaga music 250, recording 200, mixing mastering 250, shooting 150, uhh editing 150. Au nya pan pemadu iya murah. Munyi ku tadi enda chukup ah 1000 nya ke batang iya. Tang aku subsidi kan. Awak ke meri peluang ngagai kita uhh ngaga lagu. Nya objektif iya. Laban aku ukai ku Nama sanu ngecas kelalu murah meh nya. Enda manah amat meh nya ngachau market. Enda sigi amai kadang aku pikir ga tang nganti aku ngecas sampai 1500 nyadi 2000 uhh jangka aku pedis agi enda enda mansang kitai pun industri nadai orang ka ngaga lagu. Reti ne tadi orang ti ka uhh amat amat bisi pengelandik ne ulih belagu laban kos iya. Ukai aku ngumbai kita nadai duit ukai meh nya tang aku ka meri peluang ngagai semua au kitai tu sama sama nguji ka pengelandik. Taja pan kita tu tadi ukai belagu direct anda aku PBP. Tang kita ngaga projek ke diri empu. Okey. Nyadi anang muai peluang tu enti sema kita tu tadi uhh ka nguji ke pengelandik diri empu belagu ka nguji ngasuh aku nengkebang leka lagu uhh nadai salah. Nyu salah jaku seleka. Pengelandik aku nadai bukai. Pengelandik aku uhh ba belagu ne sigi kurang. Pengelandik aku ba shooting enggau editing ne sigi bisi kurang. Tang kita mesti nemu nama advantage ba aku, enti ba aku, aku ulih ngaga semua nya ari A sampai Z. Aaa ari A sampai Z enda semua siku producer ulih ngaga utai meka nya. Iya ngaga leka lagu, iya ngaga tune lagu, iya ulih ngatur music, iya ulih ngajar vokal. Aaa tu ke penting amat ngajar vokal tu. Aaa kita madah oh din murah agi okey. Aaa laban kita ke datai ngagai aku ukai mayar servis ke digaga aku. Kita datai ngagai aku kita mayar pengalaman penemu ti bisi ba aku. Ba aku, aku ulih ngajar da vokal mung kitu. Ba orang bukai aaa enda nemu ga aku ga au aaa dia pengelebih laban utai tu udah nyadi. Aaa nyadi aku pun sinu meh sepatutnya vokal tu beketu beketu au. Aaa nyu salai jaku seleka mayuh diri ga pengalaman aku au ba pasal vokal tu taja pan vokal aku enda manah ukai reti vokal aku enda manah enda ulih nyadi guru vokal pia iya au sampai ba uhh nama nya rancangan TV reality aku udah kala nyadi guru vokal bintang kecil suba uhh sampai uhh nama nya peringkat uhh daerah peringkat bahagian peringkat negeri sampai peringkat kebangsaan aku kala diambi nyadi guru vokal. That is my advantage awak ka kita nemu nama advantage aku. Advantage ku kedua kelimpah ari ngajar vokal advantage ku kedua awak ka kita nemu lah ukai aku madah rumpu lebih enda. Nengkebang lagu kita ulih madah ka aku lagu nama ke deka kita. Semina aku bisi penanggul mimit ba lagu jazz aaa. Kita ke madah lagu joget, lagu dangdut, lagu pop, lagu rock, slow rock, lagu ballad, lagu hard rock ulih magang. Aaa nya pengelebih aku compose lagu. Pengelebih aku di dalam bidang music tu compose lagu. Kita mesti nemu nama pengelebih aku. Au aaa nyadi enti kita madah aku ka genre lagu baka tu ba nya jangka aku nadai nadai penanggul iga. Nyengkaum ngaga leka lagu. Aaa ngaga leka lagu laban aku chukup mayuh bup dibeli aku. Udah sedia ga aku ga ukai siti dua bup nyedia kitab. Nyadi nya kebuah nganti aku ngaga lagu ke kena sehari sampai dua hari laban ku mayuh besila ke bup leka ngambi leka nama nya leka jaku ke manah manah tusun ke serurun okay enggau iya empu nama nya iya empu rima aaa nya pengelebih aku. Aaa pasal tebukai aaa baka mixing enggau mastering aaa diatu udah ok mimit laban aku udah bisi software aku pan belajar aku pan nama nya meli software tu ari orang aaa Besyukur mimit lah diatu. Au. Uh, pasal shooting tu tadi, uh, laban kita empu kos 150, uh, nya bisi penanggul mimit eh ba aku. Nama kebuah 150? Aku megai cameraman, aku kekadang jadi uh, uh, prop master, aku kekadang lalu nyadi pengarah. Nyadi kekadang enti kerja siko, nya nya penanggul lah kualiti iya sigi kurang mimit. Au. Tang kita ulih amai aku anang jauh ari Miri kos iya 150. Enti nya baik kita pegi Bintulu baik kita pegi Sabah enda ulih 150 nya. Au au enda patut ke Petara meri ku pengelandik semua nya. Okey baka empai lama tu aku empu komputer jai. Pedis meh edit ka beri ke efek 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 apu pedis amat. Aaa nyadi diatu aku udah meli siti aaa laptop baru mac macbook pro ari apple betukar ari adobe premiere ngagai final cut pro. Final cut pro tu pak aku baru belajar baru ka start nyadi ka pandai tu ukai jangka masa ke jampat lah okay tang nadai ngawa belu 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 beh utai nya ulih ila au mungkin nya meh iya. Siti da utai ke advantage ke bisi ba aku ditu iya nya kitai tu tadi bisi Siti software ti kena kitai edit vokal. Tu utai ke pemadu iya beguna mai ba siti-siti studio. Au. Lebih agi enti kita ka ngaga lagu projek minta ampun ku nyebut tu au nama kebuah kadang enti kita enda belagu tu uhh kita ke belagu tu tadi ukai artis dipilih aku engka vokal kita bisi kurang tauka kita enda kala Sekali enggau pekit belagu tang kita ke ngaga lagu. Aku nemu nah sigi bisi pengurang mayuh amat pemedis ba vokal kita bisi flat bisi sharp aaa tu iya. Tu meh pengelebih ba aku kitai ulih edit nuan empu vokal sampai iya nyadi betul taja pan iya enda perfect 100% aaa nya siti lah. Nama kebuah aaa utai tu tadi chukup beguna ka mekeni pemanah dek empu nama nya aaa gamal penyigat. Pemajik tauka video klip chukup manah enti vokal kitai out pan nadai di edit nadai software kena ngadu ke iya pan enda ulih bejalai mih haha. Keterubah audio mesti manah ke bukai nya tadi aaa video klip nya extra extra iya ngasuh iya manah agi okay aaa nyadi aaa enti kita ka datai kitu belagu jangka aku aaa nya mah siti ari advantage iya. Aku ulih edit kita empu vokal. Anang ngumbai tu tong lakar laban nya siti software ti patut bisi ba semua sound engineering. Okay, nama kebuah laban utai nya ne sigi mesti bisi kena kitai nentuka vokal iya betul-betul ba endur bar ke betul. Au enda tinggi tauka enda baruh. Okay, tinggi sharp baruh flat. Aa. Nya mesti ka jaga. Au enti kitai tu tadi meda ba menua maju, ba Semenanjung, ba Indonesia, ba Amerika dini dini semua orang ngena tu magang-magang. Sound engineering enda ulih mixing lagu enti sida iya nadai utai baka tu software kena sida iya edit vokal. Haha anang ngumbai ngelakar. Oi enda asi ngena vokal auto tune. Salah kita nya. Au utai tu mesti diguna. Ka penyanyi popular sapa? Padah aku. Sida semua ngena nya magang. Laban utai nya siti ari uhh nama nya software kena nentuka vokal inya betul-betul ba endur. Kadang pening kitai pan ulih kena tipu. Kekadang baruh, kekadang ke atas. Nyadi kitai enda ulih meda utai nya betul tauka enda. Nyadi utai tu tadi ulih dipeda kitai ngena software. uhh Nya iya. uhh Anang ngumbai utai tu terik ngelakar nipu. uhh Kitai tu ngena kemudahan software ti bisi ba kitai. Awak utai nya manah agi. Okay. Nyadi tu pesan ku ngagai bala kita, ngagai kita ti deka meh belagu ka nyadi penyanyi, okey enda deh salah uhh dingah ka jaku ku tu au uhh nyadi ke bukai tu tadi uhh ila la ku bejaku baru pasal kitai tu tadi mung kini chara kitai uhh nama nya ngaga lagu ila ku kongsi ngan kita chara ngaga lagu chara kompos lagu au uhh. Chara vokal mega. Ok. Nya aja ari aku Malala. Arap ke kitai maju dalam industri muzik tu. Ok tau telefon ngagai aku tau PM aku nama ti kedeka kita. Kita ka belagu ka ngasuh aku nengkebang lagu ulih aja. Au. Nya aja ari aku Malala. Anang enda ingat subscribe, share lalu like. Beri komen kita da baruh tu. Ok. Nya aja. Terima kasih.